se e tau atu ai laua inga. Ma so se ngangana I atu nu umale nei pasa. Le paola tanga ua so ai le lalolangi uma. O le namaliu tinga mo so tasalo tonga.
O Iova lau leo ma moi o ia. E le ai se mea o te mativa ai. Nā te awea u le mea o iai le wā mua. O te taoto ai. Nā te tai tau ia te au I tawhatafa o vai tawhere mu. Nā te whāwhoi sia maila wanga. Nā te tai tau ia te au le ala o le ami o tonu. Ona suafa. E ui lava na o sa vali le vanu o le ata le oti. O te le fefe lava I se mea le ama. Wa oe ta te whātasi ma. O laula au ma lau tōtau e whamāwhana whana ina ia. Te laula mai a te au. Mele la ai. I luma ai te mai a te au. O e whawina la ulu suau. O tau masua sua la wip. Moni. Muli mai a te au. Le awala lei ma le lofo ia sa uma la wola. O te lafu fau I le whala Iova. Iaso e tēne lafu. Fetalai lo tātou wali o Yesu Keriso. O nei o le toi tūma le ola. O ai se whātua mai a te au. Eo I na oti. Ai ola lava ia. O I lato o fōi o e whātua mai a te au. E ola lava I lato e whātua.
ona toi salviva. Alala mai lalo sa tapuinga. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Le li o le toe tu ma le ola. O te mua i ofo alofa atu mu fata alofa atu. Ele pa ia mawalunga o le tapuinga. Ele nei lava tai au fou. Whawhelo ia tu le pa ia mawalunga. Ilo tātu a inga whanonoa. Ia e whapea foi. Alo ma whanau. Whasino le tātu tina nei ia Arieta. Maloa fua i lau. O tātou potom tātou maua maile nei tai au mātango pie. Le tai au manino ma le tai au tutoa. Wa au maia e le atua. Au a le tātou tā mawaenga ma le tātou tina nei. Tātou whamoe moe i le ngango le atua. Ina ia mafta ina i tātou. Tō mai ana wha mawhan whananga ma ana wha mai senga. Ina ia mau ai e lo tātou a inga whanonoa. Le malama Keriso. O ia lava o le li i manu malo. Manu malo le oti ma le tunga mau. O lona manu malo. O tātou manu malo ai fo i le nei lalolangi. Pe a whai tātou ta tonu. Ma tātou whātua tua i a te ia. Ma lona lava fina ngalo. Whawheloa i mwhatalo whātu. I uso a malo mwhai un tātou makuta. Tātou te moli mawina al toi sauninga o le tātou tina nei. Malo le su mai. Malo le tala mai o hau. Te tono o loutou su mai, me tala mai au hawhio mai. Se vaenga o a vea mau ai. Le loto tele, wha mawhan whananga le atua. E si o tātou a inga whanonoa e meisele no whaano. In the name of our risen Lord and Savior Jesus Christ, on behalf of the bereaved family, I'd like to welcome everyone here in Papatoetoe this morning. Welcome to this funeral service of late Arieta. We come here to give thanks to God for the life of a mother, grandmother, a dear sister, one of community leader for Alalo, Fapia Foi, le kalesia ma le maftanga I Papatoetoe nei. Your presence here this morning means a lot to the bereaved family. Welcome to those particularly travel from other parts of New Zealand, and especially those who travel from abroad to join with Arieta's family as they mourn the loss of a dear mother, grandmother,
a dear sister, a friend to so many, and a leader, one of the leaders of the Papatoetoe Methodist Samoan Parish. Your support, your presence and your thoughts means a lot to the Arieta family. So once again, greetings and welcome to you all this morning. Ole a tātou tāpua i atu i le atua. Wa whetalai mai Iesu. I outou o mai i a te au. Outou umalawa o tinga aina mamaftia i a venga. O mai. O mai i a te au. O au fo i e malolo ai outou. Jesus said, "Come to me, all you that are weary and are carrying heavy burdens, and I will give you rest." Whetalai mai fo Iesu, au ale ato vale o tau loto, i au tau whatua tua i le atua, i au tau whatua tua mai fo i anta. Jesus said, "Do not let your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me." Amen. Alefa male o meka o e lava o le amatanga male ngā taanga
o mea malava i le langi atua foi ma le nei lalo langi. O e foi na e fai ale tangata o le pale ali o fe au maunga luenga. O e o le amatanga o le soifua fale tangata le nei lalo langi. O e foi le mutaanga ma le ngataanga o le soifua o mātou tangata i le nei lalo langi e le tu mau. Wa mātou so atu le ava ma le bingao e tawai le li e le tuai. Mātou te valval sia o lo fina ngalu pa ia. Awina mai alo nganga pa ia le li e. Na ia vea le ngalu e nga lilo le lo lava mana. Fa mawhana nai fina ngalu ma o mātou loto fa vau. Ono le maftanga ma le mātou tina i Arieta. Mātou wha ma vai atu i aile nei aso. O le mātou talo. Ma futa mai lawa fio le amta ino le nei sauninga. Wha i uatu mea uma i lo vi inga. Ai a maupu e pu e ai pea lo lava ma manu. Ile nei aso e o lava i le whavavau lava. Amene. Le atatu vi ma pese le vi inga se lau ono su malfit tu spesial ekalesia metisi fatasi ma Yesu fatasi ma lele
Let us come before our God in our prayers. Let us give thanks for the life of Arieta and pray for those who mourn. Let us pray. Loving and gracious God, you are our God and we are your people. You are Alpha and Omega, the beginning and the end. We are gathered this morning to pay tribute and say farewell to our mother, grandmother, and our very best friend in your name. We give you thanks for the many ways in which Arieta shared her life with us and others, in strength and in weakness, in achievement and failure, in the brightness of joy and the darkness of despair. We remember her as one of us. We thank you for her earthly life, for her home and family, for close relationships with family members and friends, for her commitment to daily work, for her services to the church and community, for leisure activities, and for personal qualities. Merciful God, we pray now for all members of Arieta's family, remembering especially her children and grandchildren, whose sense of loss is so keen because their love was so deep. Even when we are weighed down by grief and loneliness, may we know that you are upholding us. Give us the assurance of your constant care, that we may have courage to meet the days ahead. We pray for those who were close to Arieta, her sisters and brothers, cousins, uncles and aunties, nieces and nephews and families, and his friends and church family. May their present sorrow be so transformed by hope that they come in time to cherish with true thankfulness those shared experiences which nothing can ever take away. Give us grace to face the future with a calm mind, a strong faith, and a loving heart. We pray for each other here today. Lord, increase our trust in you and strengthen our love for other people. May the Holy Spirit lead us all our days, that we may live in joyful obedience to Jesus Christ. Lo mātou wa tualo whai, o lawa fio lava na e tāpena ina I mātou uma mo I tuaso whāpene. A we wa maali liutoa, wa maa I mawai a upenga o le tau. E ta iane le o maa I mawina a upenga a Arieta. E wilava I lona sa wa ma lona o te. A o lo a fifi ai nā lona lofa mo lona a inga malana whanau. O lona nuu malana matanga haluenga. E a lofa ina ia manuia o lātou a inga le lumana.
O le alofa ina ia mau popo lona nuu ma lona ainga ma le ainga whaaleanga. O lona alofa ina ia sāwa vali la tau yo wala o lo fina ngalo ma lo wami o tonu. Le nei lava I tula o le asa o mātou o mai, mātou te whātou whā ila mātou o ili tala le lei, o lo mātou tina, mātou te tatalo I le nganga whawhitai pe o na mua I whāleoina, o na o lona sao I te tonu, o lona ainga, o lona nuu malau matanga luenga. Whawhitai mea o malawa nanga le leiai Arieta I so se tasi. Whawhitai tā leni na e wha o penga inai o ia. Na tuwha mai, tuwha atu, tuwhani, ua manu ia ai, ma po poto ai le toa tele. Whawhitai tele le atua mo Arieta, mo le ola, na soifu ai o ia le nei lalo langi le tuma. Lea wa eto e wala au mai, tu ua lava ngā luenga uma, wa ta tala ono o fitau ai o. Aluatu e te lua mafuta mai ai lo malo e whaavavau. Na mātou ngona ia leo le nganga wha anoa noa peta I mātou te whawhitai I lona soifua ta ua o ngā ina. Ma lana au nanga I la ua fio I so se mea. Ai te talo lava le ali I e wha mole mole. O ani ona se se le wā ma whanau, o wā ma uso ma tuangane ma lona ainga o lona nuu. Papia foi la o ona ma le fretua ma le mtanga luenga o I mātou foi tai tasi ai maise o la o fio fa mole mole ia fa mangalo ma fa mama ia Arieta tafi malala na fainga malala ia maua sona no fuanga fatasi mala o fio ele malo e ta pena masania mo ia mai mātou uma o e fa tu ia te oi Fa mafana fana mai lo ainga whānua noa mai sere no whaalo. Ia suru ia I lātou lo māla malama lo mātou atua. E uia ina ti ngāla u wāla au po leo mai leo ti. A ua māla malama le whina ngālo. Le o leo ti lo mātou manuia leo. A wā mātou leo ti tātou te le mafuta ma oe lo mātou atua. E ui lava la ina ti ngāle o mai ma le pai mai. Ai e tua ato nā ti ngā o lo iai oe lo mātou atua e whaavau. E te wha mawhana whana ma e wha maisi. E te āpepele ina lo lātou soifua e wha au au ti uti ma whaiva ma au nanga si o lātou tina le neila lo langi le tuma. Pamanuia mai le nei aso ma le luma nai. Sa hawa wali whaatasi ma whanau Arieta ma si o na ainga I taimi pōngi sā. O le ali tu e aia o ia, o le ali tu e whaafonga I lona si ufafonga. E anga le lei lava o lo mātou o tua tausi leo malu tia lo lātou soifua. A pia foi la o na ma le fritua, tanga luenga pele a Arieta, e foi lo wanga le lei, tausia ma leo ina lo lātou soifua, e tutupu I le ola whale nganga I lātou. Le hale tele o whita malu I tau o le nei soifuanga, ia malo losi ai la wa fio a wa I te leo mawhai ona e tu la fo ina I lātou. Whai mātou te tala ia wa fio ngā wha malama mai le loto o lo fina ngalo ina ia mātou malama masawa vali I lo feta lai ma lo wa mai. Ia fo I se upu wha mawhana wha loto tele I le ne yaso mai la o ne yasi o ia alu male mana ina ia mātou tutupu pe maola I lo fina ngalo Sava vali la wami o tonu. O le titalo le ama le vala au tama. Ala lava suafu keriso le li o le na awa o ia I mātou le titalo. Lo mātou tamai o ilang. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo I le lalo lang, bea na whaia le lang. E fua I mai ia te mātou le asa mea, ia mātou mea aita le asa. Ia whamangalo ia te mātou ia mātou asa. Tau fo ina mātou whamangalo ina ati ie wanga le anga mai ia te mātou. Au fo I taitaina I mātou whaasa songa. Ai e la bea ia I mātou ai mea. Awa e o le malo male mana. A toa male ri inga whaabau. Amen.
o le whaita wina o le awhionga Paa'a le atua. O le tusi mua le ama o maile ngā ruenga lau apostolo. O lona mtau poe fitu, a mata le whaitau ma le whai upo e limas fulu ma le wha. Tia whangata mai le whai upo e ono sfulu. O whalongo i lātou ia upu, o na matualo toa lea o i lātou, o lili vau fōi o lātou nifo i ata ia. Aua tumu o ia i le anganga Paa'a, o pula toa i le langi, o i loa atu le popula o le atua, mai Yesu o lo tū i le tū tau matau o le atua. O na whai atu lea, whauta, wa o le loa langi wa vanoa, ma le atali o le tangata o lo tū i le tū tau matau o le atua. O na alalanga leo i lātou ma le leo tele. Wa popuni o lātou talinga, ma feosofi mai i ata ia ma le loto matas. Ma tūlai ata fo i ata ia i tua o le ai. O na lātou fetongi lea i ata ia i maa. Wa tu atu foi e moli mau o lātou ofu i le tau lea lea o saulo le ingoa. E leo ai. Wa fetongi foi i lātou i a se tefano. O vala au o ia o whape atu. Leli ia Yesu. Ia e talia mai lo neanga. O toa tuli foi o ia maalanga atu ma le leo tele. Leli ie. Awa e tutu ina atu le nei anga sala ia te ilatou. O uma atu lea upu. O na moe ai lea o ia. Tato tu sfai tau e luola ma o mai lea. Le vanga lia luka. O lona mta upo e iwa al fai mua mua. Si e whangata mai fai upo sifulu. O whapota ina ia le toa sifulu ma le toa lua. Wa tu wati ia te ila tau le mana ma le pule i te moni uma. Ma ia whaamalo lo i ma. Wa awina atu ila tau e ia e tā lai le malo le atua. E whaamalo lo foi i e mama. Wa whetalai atu foi o ia te ila tau. Awa tau te ave se mea i le malanga. Po o to'o, po o se tanga, po o mea ai, po o se tupe, aua fo'i na i tai lua o tino. O se fale fo'i tau te ulu atu i ai, ia no nofo ai i le tau o ai. Ai se le talia o tau, a o tau o ese i lea ai, ia tutu watu le ele i o tau vai, e whai mamoli mau ia te i la tau. O lato o atu o na whata milo ai lea, i lea ai, ma lea ai, e fola le tala le lein wha malolo i mai, i mea uma. O whaalongo le tupo o he rota i mea uma o whaia e ia. O na whememe ai lea o ia, e na ua whai mai nisi, wa tū mai Ioane i e woti, a o isi, wa whaari mai e lia, a o isi, wa toi tu mai le tasi o lau au perfeta ana moa. A ua whai ane he rota. Na ova vai e se ina le ulo Ioane. A o ai le nei ua whaalongo ai i mea whapena. O manao o ia e fia vaai i a te. O toi fōi mai le au apostolo. O whaamatala mai i a te ia. Mea uma o lātou whaia. O na ave lea o ia i a te i lātou. Wa o na o i lātou i lea tasi nuu o pe te saita le ingoa. Ia whaamanuia mai lea tua le whaita wina o ana awhionga Paa'a. O ia tu mau pea i a te iolona vi inga nei se o atu lava i le whawawau. Amen. E pei o ni tanga iane iai lao fia i le whasolonga le tātou sauninga. Ia wa o mai i taimi o toi mōri mau.
mai masau no mai salu yang tau lo ta pena mai le fionga ia le tele ama ana ole moli mau fa pitoa le ole ta tutina ia ona o fa popole iai na ma uala to lua se sila mai ta tu fa potonga na le lua moli mau ona e te tau ona tu i for tino le ta tutina i lona oli o sanga ile se fulu lua mai se fulu lua mai lona winga tauna afar sutasi ta tu o ia ona fai le ole lot ma tu i fo ino lon tino pe tau le lei a mar se fulu ma le lua ia manuia ta tu sauninga fionga ia Letelema'ana mol maua ta tu aing share ni taya e folinga o le ta to cho mai e va la mai te mai ta leo Arieta tanga ta uma mai ta to o le fale o lo tama la ye le tua sau ta o ma u ile mau ta mo foi fatto presidente ele ai ya se me fare tonu mota lo tabala me le fa nga me lo tu pati mata to pes le bea o ma ile mauta o lo chama o lo chama le bea o ma oh yai fia fafte chel ya wolo foya a mawolota to loto vai le amata o si de me fa ma fa pe ya e tau falo tele ai fafte tele le wai fata sima e falo tele mai ya ile toi mo le mau ne ainga e lo longo lava I papa lo longo e foi malai le ngai le paia ma le malu tele le nei sauninga le suola sunga de tita ai va per foi il paia tele sunga I whawhengainga o le laulau o le whare lau singa o le toi aso o le mātou tua whine I Arieta whātulou atu le paia lasilasi o le mauta le paia o le kalesia lau sunga le prestua whailaunga ma taitai ulu ma tawhale mata fale se tono le nei tanga wa fatu lo foi paia Paulo mangafa I tu te tele mai tu ta langi ai mai se le lo Samoa fai le tato pot ai inga na te fai fa fale polo to fia male malu o pot mai fia fatu lo foi il paia o lo wainga le suo lu sunga I whawhengainga taulangi Ioane mo Ioane
le fio lo fionga le pepe ma le pepe ma le pepe Mliu mai o lo fitelinga tulatoa sao ia mai se foi o lo pai o lo tato wai ele ngalo lo no ona o leo te vai atu a mai nisi o lo matu nu wa le ni fa mo mo lo fionga le pepe mai suli o polong leo lo fa sao il mota che bo ya fa per foi il pia o lo tato nu leo te vai tu ia pa a manisio le wanga ia ya ha sti tele a no pia lava wa le fio le tele me le pepe ya lo mo iava ma le malu il fare lua ya a wa tele le nulle po yon fal pela ne a fio pau le la tai o nga ngamlai le tama tasio falu pol swan ta lo fala awalua ta ofia ta awa fa manuia ele li la mana tu maya chao yo watu ilom tai o Arieta o le ulu matua o le whanau a e sile i le proklame o le amata mai lunga i a sao valele se i o mai i le teine e ingoa i a le au pepe Paa'a foa Letelema'ana Ioane o le whanau na a le toia ina o Paa'a Ioane po Ioane Paa'a ma le lo matua i ngoa i au tu lei Paa'a po Ioane o le ulu matua lea o le whanau o lo nasa soifua lea tau te sida mai ai i lunga i le lau papa lea display atu o le lona lua o le whanau o le li leo sao Paa'a valele na sauaita masese lea sa moli mau na po o le whauminga leo le li lea valele na sauaita masese whapea le tala e whanau roa le li lea ai uhu atu loa le valele na lua tuaita masese sai nei New Zealand e feutanga inga le tau foa o le malo tuto tasio Samoa merielo fina ngalo valele le sauita se ye tu la ia fa lau lo atu o le pai o le sami pa mole maula lo mai lo fina ngalo so mai ai le fa naulea o le masanga o le teine e ingoa i a Ioana Letelema'ana ma le tamai tai o pou mate ta fili na o pou mate ta fili o le masanga o lo soifua mai pa mole pou mate tula iana ke sila ai ia le mamalu o le nei sauninga fa ftekteli ona so mai ai lea ma le tama ua maliu na maliu lava o itiiti e ingoa ia lanu i moana so mai ai ia lanu i moana o le teine lea sa moli mau mua lava ana po lea na le maua le pese o lana moli mau le afionga ia le au pepe filoi whamole tula iana filoi malo whaftai leu stai so mai ai ma le tangata pito whainga tā leo le matowainga a o leo wa avea nei ma whaife au i se tasi o e kalesia whawhetai le atua i le whaonga ina o le nei tama whaolonga tā
e fai mana ave fea pei lava o Paulo o Saulo foi nei tama fa mole fa vai Ioane lo sunga fisa tula ya fa tai ona tomuli leo le fa nau lea ile ingoa ile teine ingoa ya leo pepe foa le so le vai iva ua fuli mai le tua le tule alo tina o te tautala tuai o le awo mai i le seti ala toina na nonofo le toia ina o le Letelema'ana tanielu ma lona faletua muamua e swafa ia fale lua o le sa mata itai e iai le whanau le natou te sila i fo iai e matua le tama o mailo whaskwesa wa tu malo wa va le Letelema'ana o le teine wa tu malo mailo ngā osi o lo soi fuapea au le maua maisia vanoa masalo le mamau tele o le turu inga o savai o lo whai vai wa mātou le mafutai ona whaasoro i whai leo le risi umire nā se ia tau lava i leo i o a fuale le Letelema'ana fia matai ua maliu le whaletua o le tele ua maliu fo i le toa rua o tulei ona toe wei leo le au ni lea ona mau ai lea o au le nei e tau talatu o lou tama o le Letelema'ana taniel ma lou tina o tu lei vai toa lei lua o falvao masangone o se tala lea i lo matou ainga tau whaamamana matu o lo nawinga o au le ne e se so ai se tine i lua o au le ne e ma whanawhana i le so tanga o whanau nei i lua o au lava e le ngata o au lonu matua alo tamama lo tina ia e whapea foi o au lava o le wii ma ia i la ua au matu tua lo la soifua o te nei loa pe whape whea o no whaamatala ina le teine le nei o le teine lea ma le tama e so ai ia valele sa whanau le nuu lea o whalevao o le nuu lea whaperetania e le tō tele o tangata o le House of Houses a ia tau rava ia o lo topu anga lea o te mita ai au ia lea o te ingoa matai mai ai i lesi ingoa lea o vai toa na whana nau i whalevao muli ane a ngai ane le ununga li lea i whalaro o na whana nau ai lea o le toa tele o mātou hi pai whai pesi na tala i le mātou a inga ina iau tau i roa muli e whape whea o na mawhana whana tele le nei mawhtanga ai on yuso mani tua whawhine tau whengai no fau tu lei mre tele na paua tangata e to lua na no fo ile ainga o le tele na mai tai leo le pepe fofo mai tai le o le pepe filo ma to no fo alu atu ia le tene le o fuli mai le tu o le masanga o Ioana o le tangata e tolu atu mato mafuta lea ua taoto mai nei whapea foi maleri la o whaavai Ioane na mato mafuta lava lea i lo mato wainga na paua o tangata e toa tasi mato tere i mafuta e sawa i nei New Zealand nofo lava i le ainga o lontama na o le lilea o sava o valele a o whanau umalo tina sa mātou wola i le whanua e tau o moava lea mātou te o mai. O le ala lea au tau sila ani le porokalame ma le lisi na e whaaiu uma lava le toa tele o mātou
i le suafa Letelema'ana aua o lo matou te mawhaatasi lea ia ma matou wola whaatasi mai ai i le nuu le nei o whalalo se teine whainga tāle nei teine pei lava o nei ai mo le mau na pō sa o tau whasiri o ai whaisi o le titi o whena o ngai a o le mau sa o whalongo iai sa o ngai le primary school i whalivao to ya o ngai le kolisi maa ia o na mei atu lo lea i sa la whai ia ma mātou nono whai ma lātou wola i lātou e tele ina malanga le tamai te nei i whafo ia tunu mamau le sa ta ua se tasi o mori mau ia alana ia foi ngā ruenga sa o atu ai i Amerika ia matoe foi mai ma mātou mafuta wo mai uma nei tangata i whafo tangata na mo mai o le lile o sawa na ia au mai ele unua i tangata lava o mātou o le maitai lao filoi so mai ai ma le lile o Ioane so mai ai ma le pepe swafa ia fofoa ua tuua nei le malo ia e muli mai te maitai le nei o Arieta ngā luenga uma lea sinei tama o sao sa whai o mātou uso mo mātou tua whawhine o loo totoe tangata e toa lua i Samoa o le ainga lea na o sio tua whawhine la le uso o le masanga ai o lo nofo lava ia i le ainga o lana whanau ai toe lava oa na o si whaavale vale lava lea i nofo i le ainga i Samoa e o mai i te minei wo mai uma leo mātutua ai tia i ai o le wi i whia ngai mapua ngā ma whaara me lave o le ainga e sele loto malosi mai le tau mori mawina mena a fai foi o te tau tala i le uputu sao wha maua lunga e te tau loto malosi a ote e le se ote ngaungo fia i lo loto a ole ote a tili ai na e fali e upu mamafa e palau vale ni se taimi se tulo sao ninga o lona winga le i lo mato wainga a o lea foi o te whalongo o lona winga foi lea i tara le lei na lau tō whawhiangainga mai o te iloa lavore tō tele o tō a whai nei o te whishiri atu i ati o e pe hare nei te ngata o Arieta e tasi ale mea e te au meia o le lei ia ai toi afena e moli mau mai i o na winga ia o whaamitalatu le sa moli mau whana no tō whaafonga iai mai le tau whaia tu fua le tau whaia tu fua i se tala i le winga o le nei tini o mai uma lava i New Zealand nei toi aina o mātou ma le tini o le masanga i ngoa i a Ioana me taile o Arieta taimi leo leo tele titi o walua o ipia o te aonga ai no nofo lava na o lātou ma o mātua i lo mātua wainga o tama ia o le mātua wainga o tau le lea ia o le mātua wainga e le aise ma o manga pito siri o na te lei fualalo pei o le ma o manga o Arieta ma si o mātua tua fine masanga o furi mai tua o le taimi fo i nai fualalo e tasi le ala ngā oa na o le popo ma le koko e tau whao le whanua sita mai whanua e le tele ni whanua ai usu po le tai ngā popo lea o na whaafeti i ti fo i lea i lunga e whai tau le taise lau fo i le lo popo i lunga ma whaafeti i lunga o le ala ngā oa na sa o lai lo mātawai lai whaafonga mai le li leo tula toa tuli o le ria le masani o na tau whetuli ma te ne tini i tau vāpo o i uma mai e popo o whanua. Leo langa le sao lai,
o le ngalue ma losi ia o le tō anga ia e le manao e wha le tonu ase mea e pe o lau tiro ia i le mātu o lai o se o tō whina masangana o le amo ia e wha le amo o tangata le Arieta e pe o le tele o lona o langa o na whaiva lo filima o le ietonga o le whala lili o le whala papa o le tausinga o le whale o le tanga mea o le tausinga o matua ai tasi la le lafe au e whaiva tasi o le maumanga lea o te whaituai o le maumanga lava na whai e teine ia na manui ai la waanga tasi ale tamana iei nawa mana i teine nei sa whaia le whaiva le nei o le tautua i sio matuai o lau te masa anofo foi le suafa lea Letelema'ana o le suafa sao i le matuainga mo le matunu na tū manu malone na suafa o afu o teine ia ma le malosi o teine ia whaatasi foi ma le fisoasoa ni atu ana i uso ma o tō whawhine i nei i New Zealand te lelo le sao e le titi lo le sao matuainga a whai o te whai atu o lo a inga i aso i o se a inga matiba sawa a ena ea i le tine lea whaatasi foi ma le tau tua ai tau malele ana i uso ma o tō whawhine sao mo le mau i le tumaro si o tō whine i utai me leo e mondeo sa lotu ai me PIC o le tangata na e pe o le tangata na sa o so tanga mai ai lau wanga le se meo te manao ai na mariu loa whai lau tala ua mala neia wau le lopo ai lau so tanga i lau wanga matua lea ai no o tau ai fo i steine lea i te mina i le lei mautuo lona aina a o fai mai fo i a Arieta i se mea e le ia se me mau atu e le ia se me mau e Arieta ia ai tau te sire fia auto e maliu nei Arieta o le tangata tu ma losi atu le ai le tau tua ina o lo nofu e alofa e ti ngā lava ono le fai mai e i se mea ai a vatu lava a o fo i taulanga o le fai ngā taulanga le kale sia me tisi e a vatu lava lo na sao i fai ngā taulanga le kale sia a tiri ai fo i siau whātoro mai iau mai ni mea fai eri tātou taulanga nao na taua iau lo ngoa ai a sau amanu ia e a watu lava iau tōu lo tātou aina o te whawhitai leo langa o le netenge whawhitai lo na sao whawhitai lo na tamā ngā inga i le mawhau sa mai ia masiona o te fo sa tau whawhau ai si o wola ia o tiri tau whamatala tuala loto i wharo le matua i ngā whaina o au tamatiti sa iei aso na o ai lari porotui ia o au sa matua o o le lei ai le sasa Arieta i aso malana oti e o mai nei New Zealand nei o le lei lava na o te mana na fasi tangata toi titi ale ai se teine o le matunu e le fusu ai tangata lea pe o nau fai atu e ese le loto malos a lona soi fuafa ngā ina le tala le lei Samoa sa fai lau tusi o lau televou sa te utupe o lau televou sa au fai besi ia fai e tofia ia tofinga o lona winga sa fai e tia fo iai le tofinga o le kalesia o le fai matangata e kalesia au ai le eise tofinga o ia tofinga e mawhai o na e sa whanga iai pe a fai e le i whauru whaleina mua oe i le e kalesia whaftai tele Arieta whaftai ona o le mawhana o lau mawhuta i le tangata nei malo i loa o le leio lo na sao ia tau na whanau loa lo wafine whau loa le ingoa e momono ai tonu ma le ingoa o le tangata nei
ma si o toa fine masanga wa fuli mai tua a mata ile ingoa lo tama lua ile ingoa lo tama tailea tolu ile ingoa lo toa fine masanga taule le ai o lo matuwainga ai fa ai u ile ingoa o lo tina e mau ai lo ingoa o tania rayo le o le aro i Arieta o le i le na fa ai uai le ari e a mata ile ingoa Ioana e iai le i ma le o ia ma le fa ai unga o le ingoa lo tina ia fa pe foi le amatanga o le ingoa lo tama le amati o mai mo lo wafini o le mea uli i o le tintiti tu lunga tani lei ia na fafau e Arieta e tintiti lea o le ulu ai tangata na sapai e Arieta ine o whanau lea o so se mea ora ngā ruenga i Samoa e whaavanga mea uma mo le tintiti lea wa onga wai o te le mimita au te whapea atu whaafitai le li ngā ruenga Arieta o le tamaitai lea o le dokta le format le ua mao mai nei se whao mai lona vale alofa e siona tina sa tau mawhia ala nao ia e ui lava o se formai o le tititene ia e talo sia e leo tere ni wha mai na te toi wha tupu ina i nai tangata ia maua lava le alofa o le alili le tintiti ia whai mapine o le ngā ruenga sa whau e Arieta na whau e Arieta le tūlanga lea o te tū o tuai o au o le sao o le ainga o siona afu toto ma siona malosi na le lingi le tautoina ma le whainga o lau aonga wa afu ai o na amana ia ue le ainga ma whae e mai ai le swafa le Letelema'ana e le tau whesiringia le tele o suri o le ainga nei ai tasi ale tangata na tusi lima i ai le suri uma o le ainga o au le nei o te tau o vea le mamalu o le mato wainga e a fo me whiana i loa ngā ruenga le teine lea sa o whai aonga sa o pule i se kolisi o le tātou aonga o le tātou malo mo tausanga se fulmatoro teimini nei o lo unga lue wha se siaonga ma whaafewhea na i loa au i tūlanga le mau manga lea no whai atuai le tonga koko lea no whai atuai le amo ngā popo lea no whai atuai mai le ua o tuini lea le afu lea ma le maa losi lea e ia te au foi le si tūlanga o le kalesia o au o le komiti tūmau o le kalesia Methodist na whaafewhea na whaatietie u rea tūlanga mai loa le kalesia ma pālota i ata u le pālota le komiti tūmau ngā ruenga lea o i na whauwhauina o i na tuuina i mea ua o whaamātietie tuai nei whaatasi ai manai o uso manai o tō whawhine e le titi la sao se sao te le ma tāua te whawhtai tele lau sunga le whenei le wharitua whawhtai te talo whawhtai se mama o le tala le lei se i tulou na e whawhanga ai teine lea whawhtai lau whala i au ma le uto fia o le ma whauwhau ma le tō whawhalenga na e whauwhauai Arieta o lau mamoe i le teimi foi na whātau tulia ai ngasi whawhtai te talo whawhtai ana pongi whawhtai tu watu i le atua sa tuu lo pola
I lo wa fafe ma e fa se ane. Se e te talo ma tu watu le tua. Lau tapua inga e ala i ngasi o Arieta. Whaftai ma longa lua i lau sunga. Whaftai tele ni tanga ruenga. Sau sao ia Arieta wa matu te tonu e iai foi lau sao. Sau whala e au, sau whasoa, sau ata, sau fia i le nei tangata. Mātou te whaftai tele atu i lau tau sao. E fou i le ekalesia. Fatoa sau ana nafi le ekalesia. Le foi sa mori mau le si foi fiau ana nafi. Na mata i nana na loto. E whakasa. Au le winga lava leo Arieta. Ia le foi wa whape na foi ona whafonga i mori mau. E le i roa lava e Arieta le matua le jiti le matai le toia ina le tupu le tamali. Le fai fiau. E tu tusa uma lava tangata i le tangata o Arieta au te whaftai atu sau whasoa, sau tualalo le a foi se mea lofana e momoli a te ia whale tino, whale anganga e whai misui o Arieta o te momoli te le atu le whaftai tele i le pa ia le tangaruanga e foi ona se o te whato e seatu ma le nganga o le loto maulano ma le whaloan whamole mole ma lia a whenoa le sunga le whiwhiau le whalitua ia whapea foi pa ia le tanga ruanga ia o tau whangalo ni se o Arieta awani whasoa a ngā apo lea a niona se ma niona lave lona o langa whalongo tā ma le leo stai ia whape foi se winga e peo na utala tala o te whato e satu maria o tau whinangalo ia o tau whamangalo i le tua whine na tuli e sauro na tuli e apero amola na wauna e alu i kanana e su e maisha va lona atali na alu leo le wauna wa tau atu le au ona i le teine, i le vai, ona so tai leo ona manao. Ua tau e le teine i ona matua, ua o foi le au ona i ona matua, ua talia i ona matua le manao le au ona Abraham. O le tula fono po o se tu ma se anganu o kanana. A o ai se teine e wha amala malama i ai se tama. E no nofo pea malona ainga i le se fulu aso. Ai no atoa le lua aso e whape atu lau auna ma pero amo i le ainga o le teine. I le upu lea ua whai ma matua o le mātou pepa. Ai tau whirai ai whape mai le toina. Aua lua te tau whi i ata. Aua ua whamanuia mai e le li i la umalanga. Tu mai a tau i o walu, watu i lo mtai. O le manatu o le awauna, e incomplete le whiau pe a whai e le toi o e tau i a Abraham o manuia le savali. A whai e ngata i a e le toi o le matai e tau i ai, matala kala i ai, le i unga o le savali. O se whiau le uma. Nana nau ai le toi ina. Tu mai au o jari. Se tau le tala i lo matai. Ua manuia le mea na o sawai. Lo tato wai. Aua tato te vavao i a Arieta. Tu adu. Ele i umana na whiau. E toi fia o e tala i lo na matai. Le mea na au mai e ia. Po le ase mea na whaia i le laulangi. Tu e alu i lona matai, tala atu ana whiau ma na ngā ruanga. O lo whaatali mai lona matai, aua tātou te vavao. Ai atu atu ia te ia e alu ma manuia. Manuia te le lau malanga Arieta, mātou tu atu lava ia te oe alu ia i lo matai. Whainua i atu, matau tau atu le manuia o lau savali. I au whiau, ma au ngā ruanga o le laulangi.
whaafutei tele whaafonga mai. Ona o le suafo Yesu. Amen. Ai fia whahiu le mātou mōli mā. Isa mātou pesi, alo mātou ainga. Ma le nganga whaalalo e whanui e tuai le usunga le kutai o Sāring. Tai. Ia mau te fia foi e. Se pasi siratu. O hau lava le nui me pampousina pese. Ia. Sa fatu ma upo le pese. Le pese le nei mātou te usuina I whalalo le mātou lupa. E au alofa I tu aso a whapenei. Aina o leo au fia wa o ngā le pese. I sou tua whawhine ma sou tua tino wombari. Ele I whaia lava I eile nei pese. E ana o tau whafonga I le pese. O se pese matau tia tere pese. A mole, au a tau te ofo mai mātou pese.
My name is Arieta Letelema'ana Ioane. Tell why God bless. Go on the sea of the night.
Yesu mana Ioane Leo selfie feelinga now he's not I know Ya mamui la banana Then the forest city I would need to say you love for new finally to ring a sea of the Pesaro no mountain and to my lower let to buy it's a near mine now belly no my law fantasy bang no being fantasy bang no being a telephone the Sakwalele mole tuwa Ekasoa Motusia Mona wa ole toma waina Otalofa Yakulube Sakwalele mole tuwa Ekasoa Motusia Mona wa ole toma waina If I'm alone, if I'm alone, if I'm Mas pati mole mau pe on fa fonga yai. Malele yai le fionga sa. Fionga ya Letelema'ana. E pe ya ona fa sila tu le amtanga le sauninga. O sfulu lua e tau on tatu yai o. Ele fanua maliu. Ia aile ai e fai alava ile atua me sili. Moto e taimi mto ya solta tu tina ya Arieta me fole la oto tuai le moli mau ale matanga wenga tu sana ile lima nga ya tu le ono tausanga talo na matu ngalu lue martina ya Arieta ile ulwa ya sa lava tina ya Arieta na lala mai il me lala mai ile fartua le wa sa ofisili atu tele ilole swa fortinal tamina sa ofisili atu fa na po ile swa fortina ai fe mai Arieta ole fa fonga mai le nation mtanga lwenga na to ulunga na ya mea tangata eta mai swa for lo mtua ole ingoa fu na sio tina na fa ingoa ina ai oia olon ta ma le fai fe au e fa kasa o Arieta lona swafa olo tina sa tau ma fai lana moi mitinga yo o walu o te fai fe au ma o walu o te aonga i malua ave ma fai fe au e fa kasa ai o fa malio sio tina o le mea o le ai le vala o le tua le na le fa pena o le fa kasa e sa o itanga te le langi le ai le fo ia le metisi katoliko martelo e kalesio tatu ia nei o le fa mi la fa mtalanga o taimi u malava e vala wai sua for Arieta ia pe ono totalat e to e mai la ngona mafatia o maftanga me nei o fa na uma matua ai mese si o matu tina ya nga malu
e anga malu asi o mātou tina ai peila e ese le Arieta leo te whaalonga o ti ai e sua whaltina lea e lo le mātou Arieta sa iai no o wola e mautupu ai e le i pai whaatasi le lima o le lomatua i a kia o le tupu mai ele se au kam tamai tai a peni a Felika ia nofo mai ele la foi pes e lo mātou tina e le tusa po fitu masina talo na mātou ngā lue ma Arieta o te savali mai wa uma le lotu mai lunga le pule la awa i mela ala lai le falitua o le afo o le awa o pe on talno o le no foanga le nau o Arieta le foi pes e no foi Arieta ia tate fiu tau whaalonga sono leo ia leo wa maua nei le tale ni o le ainga e a fua mai le fionga le sa na pauleo lau mistake lau wa fionga le sa wa maliu Arieta ia ele maua Arieta ia apinota ia wale lango mai mato o foi pese ona o savale atu lea ta ofia o Arieta le fitu so le fitu na masina talon mato mafu lau sunga fa fenga pim fai ya ona ia se taimita te mafuta ai fa tu le ele se no ia la fa pena on fai o te alu fua au talo fa tu pola le mele o mana o ile lo matua pole me ala to alu sana fa lua i ile mtanga lu po mo sana pe u i mtanga lu ele ai a te o ma fe lo ai ma Arieta na wa tau nu ma fa mo ona matala no lo le ofisile tia ia tatia tuia ia to na pole alse leo e fina ngalo ai leo a to fitu masina talun ta to mafuta ate wa tala no mai lo matua le ana maua le afo ile moli maua le sunga le fafia ngai e fakasale sanga lu ai green line o io te akono ate o tala no mai Arieta fa mole la sunga le fafia ngai o te fia fai la unga o le tala le lei o te fia fai la unga fa atu lolea o le lei fa time o lo fina ngalo fa dia ana pawalea ia o tatu kalisi metisi ele fa pe fia fai la unga lo tangata o solo ilunga le pule la ai le ai o le fai la unga e ia no ana mata po su ia e a fo e a o ina ya walta pe nei no le ave ma fai la unga fa maoni ale kalisi metis fa mai lo mtu mo le lei ai o te fia maua la ya vaenga mta upuna te fia tilo ya mo su ai ya tato mafuta le lista mafutanga ya ona ta fa nga solo i lo fa mo ona yo ele yai ma to e felo ai ma felo nga mo o na fina ngalo fi ave ma fa la unga al ma felo ingalo na lua o fa ma vai mai Arieta pe mai ma dia la sunga te male ngal venga e fa yasi ke fe mo fa ngata e la tava aya tu mta upu ya metis e a fo o telema fa ya fa tu le ai a fa te fina ngalo ai te fiso sonia o le fa mo na fa la unga ile nei tu o le ngal venga le kale se metis ni sila nei e a mai ya fo ya resources for materials ile au fa ngal venga e fiso sonia ya la to wo fo mai le e wo fiu o to tala no atu na me ya Arieta a fe mai Arieta ma lielo fina ngalo o matua ko ki ka fa ya ga ilo ala ke makua ai wala pensinia e sau ko ya ngo mus langa sau mo la falo o le lo matua mo ka sau wa e ke wo fiu mo kanga nga fa kali mai le fai fi au fa ele fo la Arieta o le si va nga na tala no mai ai Arieta le sia sa o mato e nai fa na light tamo e solo il falsa e fai sa uninga ya e fa pena to mai tifo ie fiune
wa aba vaulo ia wa tili na fe ei ngota mai tima ia a te utala no mai lo matua pe mafai ona tu atu tamai tia ia na te vaia ia pe ia no tono no atu wa umau no umau mo le mau lo matua le o le makwadi makeke ai le vai kauinga ai por ka makua por tamai titi e alu ia ko makau Arieta atu Arieta pele leilo su mai le lawa ele fa launga ai ape a su mai a fo a ve o masetasio fa ya nga sa ia ona batu le fa na ute va ia mai tausia I taimio sauninga fa mai se pe ai le ai o makua fo ile le la fa na le sia ma le mal vaanga le ai le o mai vaanga le soka ma le si vaanga ia le tau nu fo na fa mo na mo mitinga Arieta no fa tali ala po place sia na mo mitinga ma le na taimi se yo o mai ina ngase ma ia wa tu wa ia le maftanga ma Arieta ia le tau nu wa na fa mo ona wa fo le wa give up ai le fa ti no ma se metas petai o le fa fonga le tele o ta le ni matiute o le tina pi on sanga lua I tono le ainga o le moli maua fa fe au ia e foi inisio le o le tanga luanga walu I Arieta o le mena o ta ua o tina tele le loto na pa wal meno fa tete ai ke wa vai ke le longa lo e fai me fusu me se ko ingo le o makanga luanga petai e esele le mea nga ia le tele o le loto Arieta pe foi no moli maule a inga ma nisi le afiafia nafi manpo ele mana o Arieta se be fa le tonu e mana o Arieta I se lau pa sene me umalaba se fa moe ma se fuanga I tonu le ngaluanga le tua tele fo taimi fo tua mai ai le ngaluanga a mele fa fem mele tate mana o ka fia va ai akele yal ia e pe an tau telatu o tangata sa ili malo ele ngata ele malo le lalo langi nei me le tawati na ino me ainga fio anga malalfanga ai fa pe foi tono le kalesia tatou te sanga vi ia ai le tua ono soifua o le tatou tina o le tangata tauanga au ngā ina mo le tua pa pe antala no atu e foi taime luka ai le e la tau maftanga tamaitai o le kalesia ia no le nganga na lo matua ina ia manuia ia ma tautonga le lei uma awale atina ina o le tala le lei le atua le tua ngā luanga lo mātu ngā luai nofo ana po fa pe fo le nei aso e moli mau matango fie ale fionga le sa na tu mai le yo ruma le fetalainga ma le faalinga le angelu na faali ya Ioane le moto patam na ia fa pe ane ai ia etus am ia e woti o le li awa o le lava o fetalai ma ia le ngang ina ia latu malolo atu ma ia latu ngal wenga tinga awa o latu ngal wenga e muli mai le ia te lato Arieta aluia lau malanga o lo fatali mai lo mtai le aia fetalai mai ma fafola mai ona au le au na le ia le tina le ia ulu fale mai ai le fia o lo voli le fa manuia le atua I lau malanga Arieta fa taimo fa onga ta ua sa e fa soa mai le mtanga luang
ia e whapea fo I maua mara ngā luenga I peo tātou ngā lui ai. Ia manuia tele lau malanga ono le suafa Iesu. Amen. E le manatu ono le taimi me lea ia la skipi le pese lea so ai ia ai balaulia whaalalo le songa ia sio le talu wa asilesilane e olo ingoana ia I le mo le launga le aso le nei aua manatu o ti ngā fonga le tātou ainga I whai ngā lotu e latu ain tu savali atu ma ia e whapea fo I whamoe moe mitanga luenga melea leo balaulia whapitoa ai e sunga I whawhea ngai ngai asioa le talu e mori mainga ia le wheau o le tala le mo tātou le nei aso ai tātou te le ianga o toi taino le tātou tinai kona hoi no sanga whātai ua tupu le whaaloalo le tamao le tu malo sunga le tausim tā ngā luenga le sunga I ato via e a vea lo whātau waa e whai māla vai o le whau wha māwhana whana o le nei aso to e sāu ninga o le a fionga I a futini whaatei tele lau sunga to via o lau pule lea o le sine ia au iei mawhauwhaunga o le whailaunga I le nei tae ao e whapea. E le tō whatu moana ina le soifua wa ia ke riso. E le tō whatu moana ina le ola ma le soifua wa ia ao ke riso. Tau tō manatu I le tala I le awhawhine o tasi le teine suafa ia maa tala maasani ala tunu vai mai o le tamai tai no tau mawhai paa mai o le samia saili wa lei lo ma fuai le upo le atunu whapea au te le isoa le loto na le tutoru sa nganga whale ono ma le atinganga tu lou whatai le loto a ana ai whatai ta fola tua masanga se saili ta lofa wa sa ili wa ngase wa moua wa leiloa wa leto e foi mai wa to fatu moana ina peitai e le whapena le anganga o le sini le nei aso e leto fatu moana ina le soifua wa ia ke riso. Tala masani le liti a kono, le tama o se te whano, toa manu le tala le lei, o le au na ua ofo ina le soifua ma le ola, o le au na le sua malia ia te ia le tala le lei a Yesu ke riso, o le au na e le solomuli, e le fiu o fie o a whaina tā o a pua ngā e ui ai mauti noa e se te whano e le tō whatu moana ina lonola e whasioti le tino le nei o le nganga o lo whatari mai e su nai se kone ato le manawa le tama te pā e le langi o na vaai lea ua awanoa. Wai loa e se te whalo Iesu o lo tū le tū tau matau o lona tamā. O whamau maunga le tūspa ia mai le whengainga tuai, mai le whengainga fōu. Le au tūstala lo lātou whamau mauina Iesu o lo nofo. O lo nofo Iesu le tū tau matau o lona tamā. Pau lea. Pau leo le tusi o lo whamauina Iesu o lo tūlai. A le fesili aisea. Aisea o tūlai a Iesu. Sauni Iesu e whawhei loa nei.
Sauni e whawheloa I mafusi le tangata sa taua ina I whau mara ngā luenga. Sauni e whauru whale le au na whamaoni na ngalue. Ngalue le masalo salo. Ngalue le aise musua. Ngalue ma le mauti noa o lo whatali ma Yesu. Whātono Yesu lo nau so o mai e o. O e whaila ngā luenga. Whamalo loi ma mai tutuli te moni. Tā la I le tala le lei. I au tau I loa I le whaingo fia ngā luenga. Tau te whea ngai ma puapua ngā ma whainga tā. Ma he ala ngā luenga leo so e whai megu toi fo. Toi fo I a Yesu le matai. O le ou le au ma le ngā luenga. Toi fo I se I wha matala ngā luenga uma. O mea na ui ai. Wha pēnā se la ngona o le nei tai. O le pai ai ai ngana lua. Le whanau lo to whano noa. E le tu ua whapo e vanga e tina I Arieta le tātou mawhitanga. E le o solangungu. Wa o le taimi e ai whanua na whaatau maswali. O le taimi e to e fōi ai e tāu le matai o le au whau maranga ruenga. E sa mo le maua I sao lai. O e fōi e tala ia Yesu. Mea na ia whaia. Ao so I fua mo. La muia Arieta. To e ae lana whaatau maswali. Inga ma le ola wa tumu. A le asa o tō whaafonga iai mo le maua le pō ma le nei asu. Manu ia le ainga ma le nu. Tō e fōi ma le ola o tumu I matai. Amu ia. E le iloa ia I tātou po ani mea la tātou wō ma tātou. A iai wa inga na lua. Le au fia o poto le nei tai au. O le wheau le nao le tala le. Le tātou ngā lue ma le fia. Ngā lulue ma le oli ma le whamoe moe. E le tō whatu moa na ina le soifua o e ake riso. O lau soifua ma lo wola. Na ifo mai le atua ma lo na whamoe moe tātou te ngā lulue. E I le aso e to e ai I le atua. La tātou whatamu soali. A mawhana whana le nganga o le atua. Pa iei ainga na lua. Fa naulo to whano noa. Mai se le pa ia o le tātou saunga. Amen. Ai tātou te lei whai wina le tātou sauninga. Ia o lo tauli maina le pepa lea. Ia mai le whale maliu. Mo le whai ilo o le tunga mau o le a. Ia ilo tātou tina. Le a le whai ilo e whai ilo le fu alan moana. Whai ilo le fu alan moana. Na pautu langa I leo whaadia mai I le anga o ai fo o manukau o whai section fo I e ia alo na winga tātou te o ia o le section 5 lea wa sauno mai salu o ina o lo iai ia le oli o sanga o tātou tina o le a api mauai I le nei soifuanga o tātou iai le a tātou whai o le nei sauninga I le vi inga e iwa sifulu fai upu mua ma le lua ia ma le fai upu moli o le tātou pese le langa I tele e fai upu le pese e iwa sifulu o le pese se lau ma le lua langa I tele fai upu le pese lea ia ai lava le tasi lua ia ma le fai upu moli
Tātou tūtula I tātou vi ima pesa. Vi inga salau ma le lua. Whaftaitele lava I lo maftaino I mātou. I le toe sauninga o lau au na portina I Arieta. Le mātou maftanga le nei lava la rolangi. La mātou tu la au atu le li e. I le whanua maliu o le atu ini whae le tino la mātou tina. I lona oli sanga tu mau le nei la rolangi. Talo I lawa fio fa mole whasawina whai ngā malanga. Whatau nuina malmanuia fuafuanga. Toi taimim toi aso lo mātou tina. Mau pue ai pēlo so lava vi inga I leo. Ai e tu mamai ai o mātou lunga malava. Lunga re nei whapotonga e mesele a inga whanonoa. Lo lava manuia le atua le tamā le file mua I asu lo mātou. Le maftang whai pēa malo lava ngā ngasai le nei asu. Le nei tai au. Se yo le whawawau lava. Amen. Koe keu keu la kupa ma.